Asa khe o nang no joto kaham phang tongnai hing ye janjani no o. Tini aini bo video hing khe skang, 3 months skang ni video se, lockdown ya pho ni skang wo. Ang Silchar tong phuh ni video se, aini pal bai khe chung keha mela wo berai phuh ni video no ang nang bai pal share tini ang khe ni hing ye, aini channel wo upload khe mi se. Sorry for being a mess. I gave my best, but was too late. But was too late. Yeah. We talk about this, can't forget. I'm seeing you in everywhere. In everywhere. Every time we have a day, but unrealistic. I know how you like it, baby boy, and I miss that. Can't be like we used to, like we used to. Can't be like we used to, like we used to. Every time we I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away, you come around and start to love me better. Complicated. I shouldn't ever have to feel this way, but every time I try to walk away. Bodima, pal rao bai khe berai ye, hing khe mela rao thanng ye, skang dei khe tongnaima somoi le tre le dai di le mai nai ya hing ye chung ou. Abo bo ye ang just aini skang ni memory no nrao bai share khe ni hing ye ang to bo video no nang ni thing yo ang upload khe mi se. Are mi nang bo video no naithok khe, like khe di, comment khe di, hing khe share khe di, hing khe subscribe khe nai ta polai di, nai tong di aini video no, malai phi nai next video wo. Bye bye.